I ngei-ate hoih photphot nin maw. Lawm i dan tawh letmat ngah mawk ding maw ci khat na kici sin photphot sin vua le. Bang hang letmat ngah mawk ding maw ci hiam cih leh, dena i sin tun tel nawn lo i cianga i nuntakpih theih nading om lo e maw. Tua cianga vantung tun nading pen letmat ei a dinga ngah zawh nading hamsa ding hi ta hi. Tua ciangin ahi thu ngaih lo hang hi lo in i nuntakpih ding a veka bel kuamah kizui zo lo e. Kuamah tekin maw, i thungen khempeuh, Pasian thungen khempeuh zui leng i veka vantung mi banga siangtho khin ding ve. A hanga nuntakpih theih thu khat kisam. Mate, hi na sau na. Kei bang hi sa kai te maw. Tua hi na, thukham. Thukham hanga nuntakna hong kipiak lai na. Matthai a lian 5 a neu 17 bang hong om lo hi leh, thukham zuite hi Farisaite mate, amau pen tun ngam mahmah hi ve. En an kal khat a an tang ngel lo, ni khat a thum vei li vei kiduh mate. Tua zong vah zo lo lai. Khualam bang hi la an kiluh kik lai maw. Hi lam bel an luh ci kei khawng om nawn khol kei in maw. Hi ina Farisaite amau nakpi tak a siangtho uh ahi ve. Amau pen sianthona tawh tun ngam ahih cianga, ko kal khat a an nih vei tang sawma khat pongman a khia, nga ning that lo. Ei bel thah nuamsa mate, awlmawh lo, cik zia lo ci. Tuate na amau a hih khak loh ding mawhna ci a tang ngiatte pen amau tua tawh vantung gam hong tun sawm tak uh teh. Zia tenga siahdongpa bang ka hi kei uh hi ci mi nek mawk ei mate. Bang hang amau a hoihna uh kisak theih pi ahih mana siahdongpa kawk ngiau mawk uh ei. A hang amau thungen kisang, a kisang na kisang lo. Bang hang tuni na a kisan lohna a hangin kisiangthosak luatna lungtang pana kipankhia hi a. Tua takteh datpong hong kiatna ciang ahi leh bel hoih takpi mah uh ei maw. Ei sang zong hoih zaw pah uh. Nuntakna ci leng zong amau ei sang hoih zaw ei ve. An kal khat a nih vei tang sawma khat pongman a khia a, mizawng daipamte a huh ngiat Farisaite pen eite zah tu lau hi. A Topa Jesu datpong hong en nawn lo, datman hong kalh ciang amau zong awk ta. Mi mah mudah thei mate. Mi mudah thei, mi haza thei. Tua hong pai ciang a lem nawn lo ahi. Tua ahih manin ah Matthai a lian 5 a neu 17na panin ah, i vekpi a mihing mawngmawng a ki-awk hi ta hi tua. Kuaman kizui zo nawn lo. Mi that kei un ci mudah. Mi mudah ci khawng ol mahmah mate. Ei deih dan tawh kiduak kei leh mudah hi ziau. Tua pen that kin ci mawk ahih ciang a man ta hi. Kuamah sem zo nawn lo hi ciang a. Ahi hang a, a sem zo khat om mate. Topa a umte in pen nuntak tawntungna ngah ahi lam pen tuni in ah ngen nuam maw. Hi in ah tua i pai to ma in ah hih thukham zui lam ci ni, nun gamtatna a suang lamte le hih thukham hun sunga a Pasian kammal mate. Siampi Laibu 18 a neu 5na sim ni maw. Siampi Laibu 18. Hih pen thukham kizuisakte i mat Lai Siangthote maw, thukham kizuisakte i mat Lai Siangtho, Siampi a lian 18 a neu 5na. Mukimna. Sim ni aw. Tua ahih ciangin note in ka thukhamte le ka biakna ngeina kipte na zui ding uh hi. Tuate a zui mi peuhpeuh kei, kei pen Topa ka hi hi, ci mate. Tua khit takteh Paunak a lian 28, a neu 9. Paunak a lian 28, a neu 9 na maw. I mu nai na. Sim ni aw. Mi khat in thukham a zuih nop kei leh ama thungetna nangawn Pasian in zak thaduai sa hi. Ezekiel a lian 18, a neu 9 na. Na mu na, sim lai ni aw. Amah in ka thupiakte mangin ka thukhamte hoihtakin zui hi. Tua bang mi pen mi hoih ahih manin nungta ding hi, Topa Pasian in ci hi. Hih pen Pen thukham kizuisakte mat Lai Siangtho ahi ve. Bang hang amau hihte man? Bang hang thukham tawh vangam kitung lo ding hong cih uh ciangin amau hih teng a man nuam ahi ve. Amah Pasian kammal ah zong ci takpi mah hi ve maw, hih ci ngaihsut leng. Ka thukhamte le ka biakna ngeina kipte a zui mi peuhpeuh nungta ding hi. Tel dina Pharisai pan zui ei a zui lo? A nungtana le nuntak tawntungna a ngahna ngah lo. Photphot ahi ve. Tua bek i tel ding kisam ei. Zuihna tawh, datpong tawh hi thei lo. Datpong tawh hi leh tuate pen a tul lo a bang aw. Tua khit takteh Sawltak a lian 16 a neu 30 na ah thongkong cingpa in ah, Tote aw, hotkhiatna ka ngah theih nadingin bang sem ding ka hi guam ci ta hi ve. Bang hang amau hih teng zui uh ahih ciangin a kal ahi ve. Ka hoihna uh tua dan hi ven, tua ci hi ve uh a ci e. Ko mi hoih hi ung. Ko a dingin vantung gam pen ko a hi, vantung gam pen tung ding hi ung a ci nuam ahi maw. A mu, a no muna tua Sawltak a lian 16 a neu 30 na. 16 a neu 30. Mu mah de. Na mu nung simsak sin lai pena tawh. Paul in mang a muh khit phetin tua lai-ah a om mite kiangah lungdamna thu a hilh dingin Pasian eite hong sam hi ci-in ngaihsun ka hih manin Mordecai gamah pai dingin ka kithawi pah. Bang, nang a bang ei a? Kilo, ka cia, ka sim nga. Sawltak, a lian 16, a neu 10. 30 e, 30. Tua ciangin amaute kisuahpih a, Tote aw, hotkhiatna ka ngahna dingin bangci gamta ding ka hi hiam ci-in a dong hi. Tote aw, hotkhiatna ka ngahna ding hi ta hi. Amau pen tua hih tengah i Lai Siangtho teng pen zui uh. Mate, a A thukhamte zui, thukhamte zui le biakpiakna ngeina kipte, a biakpiakna ngeina kip cih takte, sawma khat pongman khi ei, nganhing bang thovaite that lo ai ciang amau tua teng zui zo kisa ai cianga tawntung nuntakna ngah ding kisa ai. Tua cianga tua tawh ngah lo ahi lam a tel uh cianga kote in bang sem leu ngah ding kai vuam ci ta ai maw. Matthai a lian 19 neu 16na khatin a mu masa penpen maw. 19, 16. Khatvei Jesu kiangah mi khat hong pai a, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang gamta hoih gamta ding ka hi hiam, ci-in a dong hi. Thukhamte, ahih kei leh biakna ngeina kipte, a hoihnate ka zui uh hi. Sia aw, bang kisam nawn ahi hiam? Vantung lam ahih kei tawntung nuntakna tun nadingin a ci uh ahi ve maw. A mawk, tua bangah Pasian kiangah maw a thu a mawk dot hi lo ci ni. Ka cinopna a hoihna uh ko sem zo khin hi ve ung a ci nuam uh e. Ko hih teng zui khin ta sem khin hi ve ung, bang kisam lai ding ahi e, ko vantung gam ka tun nading uh a ci ahi ve. I telsiamna. Hihte tawh kingah, hihte pen dat pong ahi ve. Dat man hong ki-et ma pen hihte tawh ahi ve. Ezekiel na sungah ka thukhamte hoihtakin zui hi, tua bang mi pen mi hoih ahih manin nungta ding hi ci. A thukhamte zui. Farisai pa bang siangtho lua mate. Sia Thawn in bek bu nawn a tui lum zang a cihte hi pah hi. Ahi hanga amau i sianthona tawh, ahih kei leh amau i tanzawh tawh bangmah hong hih theih nawn lote. Ko vantung gam ngah ding la bang hang ngah thei lo ding kai vuam. Ko zong a hi thei mah ding hi lo kai vuam. A thukham sawp zuih teng uh, ahih kei leh dena i sim hih thukham teng pen amau hih teng in hih dan ci hi lo hiam, bang hang ko ngah lo ding a ci suak ahi ve maw. I nuntakna tua hi ve. Hih pen bang hanga kisai lopi a hong na, hong lai ngen ka hiam cih leh, tawmkhat kikhawm ngei pian leng a kikhawm lo khat kineu muh citciat hi. Lai Siangtho hong sim zo pian leng a sim lo khat. Tua i tel mahmah ding a Farisai pa tawh a kibang i lam pen tua tengah i kitel ding kisa masa kai ve. A kikhawm zo lo pian khat om le neu muh. Nang kikhawm zo lo. A kikhawm zo lote a kaito dingah a kikhawm zo i hih lam kitel loin a kikhawm zo lo mi khat neu muh. Ei mi sung bang hih bang tam sa phadiak kai maw. DUMC te khawng bang pen ana kikhawm nuam lo teng kai tang ngial lai ve. Thei kha tam maw, nidang 14, 15 lai khawng leh Kawl sai nong nong pai uh e. Ana ang tu limo. Ong tu ke uh e ciang ana tu du ina. Tu pen ngaihsun kikkik le amau a mission a vei taktak hi zaw em maw. Tua ding hi zaw ina en bel hong zolzolte mudah zaw mate. Hong limzolte khawng nang tua bang kisai ne ci, i lungsim in ci ni kam ne ci lian sam kei mate, i lungsim in bel ci ngiungiau ai ve. Nuna bang ci ne kei bang ci pahpah kha e. Ki ut khol lo. Biakinn tawh kizual khol lo, biakinn kinaih kha khol lo ai cianga. Tua pen hoih mahmah, kikhawm pai zel, pai zel. Kha khat khawng pongman i pai khit teh hong kikhawm ngei lo khat pen hong kikhawm ve bawk i ci pah se lai. Ei zong a masa a nang kitang zo mana kipai ci leng maw. Ut taktak a pai zong kihima khol lo. Sia Masara in a ngen ka mangngilh thei lo khat pen, hih tengah kikhawm a tamzaw pen kei mu nuam a pai hi ci lo maw. Ai hang nong tul limlim a lungdam in ci set ci ve se ve man maw. Cinopna amau pen mission vei ahi ci tua dan ahi ve. Tua mah bangin tuni-in ah i kikhop zawh man khawngin a mi i muhdah khak leh kei Farisai pa tawh a kibang ka hi maw cih ding hi ziau e. Midang tawh kiteh tawh ka kei a pa, i kei ka veng pa cih tawh sese ka ut lo a mate. Luka a lian 18 a neu 11na Farisai mipa dingin thu ngehna, Pasian aw, kei pen midangte bangin a huaiham a thuman lo numei tungah a mawh mi ka hi kei hi. Hua lai-a siahdongpa ci tektek ai. Farisaite zong Zomi sisan hi mai ding a lamen kai maw. Mi siksan tektek e. Topa kei hih teng bangah kei deih bang hileh hua lai-a pa cih sangin ah mawhna ka bawl ngei kei hi Topa aw ci ziau le amah thunget kisang ding kibang lamen kai ve. Ahi hangah hua lai-a siahdongpa bang hi lo ka hih manin nangma tungah ka nuamna kong pulak hi ci sese. Hih ka simkhak teh tua Covid lai-ah mate Pasian thungen siamte a cih zel mah tak a Late 91na sung ka sim tak ciangin ko innkuan teng bangmah ci loin ka vengte mi thum si halleluiah cihsak se. Tua bang ve phawk kai ve. I vengte sihna tua Late 91na a theih loh mana si zenzen lo pi a. Aina a hun a tun cia si hi lele. Zomite cancer nei khat om le aman bang bawl sia hi a hi kei maw. A kua sin nia la kizang lai zenzen lo. Buai kei. Amah tua tawh nadinga Pasian a piak hi lele. Ei si nading kithei nai lo pi a. Cancer tawh siam ding, accident tawh siam ding. A kimuyawk bei lo maw, kimuyawk tawh si lo ding maw. Inn tung pan lengkhia lo ding. Natna tuamtuam tawh kisi ding hi lele mihing pen. Aina le a yang tuanna natna hanga a dang mawhsak nading a thu om lo e. Leitung ai cia sih lo a phamawh e ve. I sih le bang natna tawh si ding cih pen ei thei lo hong tung ding hi le. Tuni teng 30 valte khong in tel ta ding ve. 20 khong i phak lai a natna nei thei lo i bat le 30 khit ciang kawng ngik ta e. Kei bang 30 pha nai lo ka kawng ngik kei ta. Tu bial leng pheksak i ding zo nawn lo hi ta. Sia Thang Lam Hung in bel ei ho thau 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 cin a si lo ding a khang khang ci. Ama nei nuntakna tu hi le lai ve. Ka cin na hi Farisai pa tawh pen Farisai pa khang Farisai pa i khai ci Zomite sung tam deuh ai kha tam maw ci khat a ci nuam kai ve. Mi mawhsak lam pen pisak mahmah mate. Thungetsak ni ei ci ding hi loin tua ci hang hi bang mate ci kei pah i cia. Ei hong kidong lo e. Thungetna i sanggam pa khen a min bang hi a ci in kei ka nu ka pa tua ka u ka tua kisam lo e. Na min bang ka min tua. Tua di ziau e maw. Ei Zomite bel i min hong kidol le i pu i pa khang nong a sut tawh kibang a sa e ken. Dam lo ciang kingen le na dam lohna thungetsak ni cih ciang ding hi le lin maw. A pa mat i pa mat te kingen sawt to tektek a kul a sa lo ka ve kei bang maw. Ka cihnopna i kam i kep mahmah ding zong thupi ahi ve. I kam i kep zawh kei leh mawhna pia lengleng in a tuk lo ding thei lo ciah a tuk a cipa tung tuk kik ci. Mi natna khawng tawh i buai lo le a tua natna khawng ei tung tung thei lele. Tua ciang mi in zong zong le bang i cih tham. Tua pan nan tua natna neina bang hang ai diam cing ci kei maw le deh het lo ding maw. Nang tua bang kisai ngam lo pipi lum mun tung nang tua bang kisai ci kei am ding. Ka cihnopna in ei hong kidot ciang buai a i hih theihna sunsun khat tawh mite dawt ding hi lo hi a ci hi. Ei bel tawm khat hi thei pian leng i kim i pam a teng khaw cilik khaw zeze nuam leng kilawm e maw. Kamtei pawlkhat bang kivap a deuh lai mene. Kei bel ka kamtei khol kei in Pau lo khawng a om hi tel nuam a sa pawl le. Mi pawlkhat ka pau kei le a dan tat dan a tuat zong mi om ahi cia ka cihna maw. Hih na tuni in hua lai-a siahdongpa dan ka bang kei a cih mi nget takte ama thunget kidawng lo hi lel ahi. Paikhiatna a lian 20 dena i simna sungah thukham a zuih teng pen, a thukham nam sawm a zuih teng pen a kisak theihpih hi lel uh e. Ahi hanga tua pen datpong ahih cianga i thukham nam sawm in nuntak tawntungna ngahsak lo. Ahi lam pen amau tel lo in ahi hanga bang sem ding ken bang hih le uh kote i nuntak tawnna bangci ngah thei ding. Tuni-in ah thukham suang lamte hihte man i cihna hangin a tua hi. Ka thukhamte le ka biakna ngeina kipte a zui mi peuhmah nungta ding. Mi khat in thukham a zuih nop kei leh ama thungetna nangawn Pasian in zakdah huaisa ding. Ka thukhamte hoihtakin zui hi, tua bang mi pen mi hoih ahih manin nungta ding. Nuntakna pia napi in dat hong a kikalh lai santakin dat man hong kikalh takte hihte tawh hi thei nawn loin Moses thukham a phiat dingin hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ing a cihte kei dat pong en pa hi nawn keng. Dat man en ding a hong pai hi ta ing a ci ei ta ve. Dat man hong kitakte i vek sitset a kuamah khempeuh aw mate i awkna le tua i biaktham sunga i ngaihsutna nangawn i tembong a video hong kilaksai ding hi la ken ngam lo di ve mihingte i poi dan. Maw. Tua cianga a sunglam hong kiat tak cianga tua teng sia i hih lam i kitel takte mi hoih i hih loh lam tak kilang ahih cianga Pasian tawh a kinaite kipuahphat nopna nei hi i cihna a hang tua hi. Sia kisa semsem mate. Pasian tawh kinai semsem mi sia i hih lam kitel semsem e. Pasian thungen siamte cih taka ei bel ngamla om lo liang ih cianga a siangtho kisa a cih pen a ban e. I omna ngamla lo liang ahih cianga kimu lo, i etpa mu lo ih cianga a siangtho a kisa e. Hi na sauna a siangtho nuntakna pen i neih loh phamawh hi a ci hi ngei kei mah. Thu-um mi khat hi in ka ut bangin ngamta ning, tep le muamin vangam hong tansak kei khawh cih lahlan pen tuni-in Malaysia te khawng bangin kunza khawng hua mahmah hi maw. Mi khat in tu deih lo ahih leh Pasian in deih ding a i tuat limlim zong pen khelhna hi a ci kai. A tuan vak a hell gam hong ta hong tun pah kei phial zong. Zui ne khit takte i zun nangawn nam mate. Nam sia pha lua kisa ei nangawn nam sia sa ai bia. A ne lo ten bang ci ci. Tu lam cia zun ne khawm tawh i om cianga i thuak zo lo ai nidang khawng hi leh a hi ding mah kisa ai. A ne lo khawng tawh i lungkhop teh kingaihsun kitel siam thei pan e maw. Tua lai a ne lo ten nam sia sa mah sinte ci hun om thei pan e. Piangthak nge ci napi in i duh i deih malmal nene hi le pen piangthak hi nai lo hi lam pen kitel pah ding. Keimah hoih a sa lele piangthakna kineih lo pah lel diam. Piangthak kingei ci pah lel le kipiangthak baih zaw dingin kei bang lam in. Tua dena sanggam pa bangin mate tel mahmah le kilawm pah ziau e. I tel tawh vangam kitung lo e. I zuih le i neih le bek a kitung ai ciam. I kam in tel mang khin, nal mang khin ai cianga balte tungah tui sun i cih ci tuai. Tal khe mang maw. Nina sanggampa bang ngensak leng siam tuak a sa peuhmah ka hi. I nuntakna tua dan i tam luat mana i khantoh zah ding tampi tak kikham hi a ci hi kei bang maw. Tua khit takteh Efesa a lian 5 a neu 5. Na huaiham le milim bia tawh kibang ci ta hi ve, hih tengah. Dena thukham hi leh bel deih ngawh leh cih ciangin huaiham ci takteh a huaiham lo i om na. Huaiham om, huaiham lo om lo ngen lo mate. Huaiham lua kisa a bang lo khat kibang hi ve maw. Nu le pa khelhna a ngamta mi, a kilawm lo a a ngamta mi le a huaiham, huaihamna zong milim biakna zahin sia hi. Mite in Khrist ukna le Pasian ukna sungah bangmah ngah nei het lo ding ahihna uh teltakin thei ta un ci. Huaihamna pen bangmah lo i sak hanga datman hong khit takteh huaihamna na mawhna hong hi ta hi. Deihngawhnate, huaihamnate bangte ngaihsun leng kihuaiham mahmah hi ve mihing pen. Lo bang, gentehna lo bang kho hi leng a ngolpi kila pongin kikho zo khin lo e mate. A hanga huaiham pong e. I vengte i a dan man khawng a lo lianpipi khong kila pongin a zo ngem lai lo ma. Huaihamna a genteh dan ding zong thei kei liangin tam lo mahmah i cia maw. I ngilvah khin ta leh i meh bang a lim hi leh ne nuam veve lai mate. Huaiham lo liang i cianga mi nih tu ding i ankuang sungah i meh tui sung bang a saba khat bek om leh huaiham khang a cite nangawn in a sa suah masak ding pen hanciam ahi maw. Huaiham mah hi pah i ve tua zong pen. Tuate datman i cih takteh a sung i sung lam mate a kimukhia lo ahi ve tua pen siang ngehna. Kimu lo ahi cianga i hih pen datman hong kikalh takteh eiten zo nawn lo i manin. Luahsuk mawhna mate. Luahsuk mawhna pawlkhat in ah kisik ziau leng ngah ding, ahih kei leh tua ci ziau leng ngah ding a ci zong mi tampi tak kiom mate. Kisikna zong hi mah hi, ahih kei leh khitui luanna zong hi mah hi, ahi zongin i luahsuk mawhna pana datman hong ki-et ma ciangciang, dat pong ciangciang ah nang le kei sepzawh ding tampi tak om mah ta se leh datman hong ki-et takteh Malakhi a lian 3 a neu 10na, ka neihsa le sawma khat le ka biakpiaknate nong nguksak uh hi ci ta hi. Sawma khat i khiat hang kuamah pongman pia lo ei maw. Ei bel i khasum ciang man ci ni. Sawma khat ci ven i ngah khempeuh pana sawma khat khiat ding hong hi ta mawk ahih cianga tuate kiman lo, biakpiakna nong nguksak uh hi ci. Biakpiakna nguksak cih takteh i theih, Pasian thu thei, kigenkhia ngam lo, mate kigenkhia nuam lo, ahih kei leh pawlkhat khat pulpit khawng ding leng i ci khawng ling thei ve maw. Ahih kei leh i theihnate mi kiang i hopkhiat lohnate pen hong nguksak ci ta hi a man. Bang hang nguksak ci, genkhia nuam lo, im a ci ta hi ve man. Datman hong kal ta hi cianga, dat pong cianga bel tuate phamawh nai lo. Moses thukham a kicingsak ding ang pai lo hi zenzen leh tuate pen bang ahi tam? Bang ahi tam maw cih ciang bek a kithei ding maw? Ahi hanga Moses thukham kicingsak ding Pasian hong pai takteh sawma khat manman ka pia hi, tua cing i cih hangin a biakpiakna tua cing nguksak hi uh teh ci ta. Na huaiham uh leh milim biakna mah tawh kibang hi. Dena i thukham simna milim na bia kei ding uh hi a cih pen milim bia mah tawh kibang ahi. Aina, en bel a milim mai a kul liante bek pen milim bia i sak le, hih tengah huaihamna nangawn ci ta i ciang a. Huaihamna cihte i vek hang huam ta mate. Mi khe, mi ngai hi le huam hi ta hi. That Dat pong hong kikal lai hileh milim i biak leh bek mawhna hi ve maw? Ai nga, dat man hong kikal takteh huaiham le bang ci ta, milim bia hi ta hi. Tua ciang kuaman sem zo nawn lo ahih ciang a, i kihoihsak hang a hi thei nawn lo ta hi. I telsiamna ka ngen nopna maw, hi ka ngen ka cih teh, i telsiam ci kong na hi hi maw. Mi that kei in, ai ve, dat pong hileh, dat man ci bang ci ta, na muhdah uh leh kuaman sem zo nawn lo e. Tua hi ciang a, den a i sim daudaute ci ni, hih teng bang hileh, amau hih teng zo ahih ciang a, hi kisa uh e, a zui zo kisa. Pasian Tapa hih teng hong kicinsak suk teh, amau septe hi thei nawn lo. Sunglam hong et takteh mi mudah, siangtho lua ing. Dailen bu nangawn a tui lum zang ing a cite mi mudah thei ta hi ciang a, kilot nawn lo ta. Huaiham keng, milim bia keng a cite huaiham leh milim biang cih ciang kuamah awk mang ta e. Huaiham lua kisa mate, ngen zawh lo i ve maw. Hih teng a pen mi neih, dat pong a pen mi neihsa in nguksak le pen mu ta i. Anga i deih ngawh ciang a pen nguksak zo hong ci ta mate Pasian. Tua ciang kuamah i hih zo lai na, i hih zo nawn lo mate. Mi puan hoih khat om leh deihsa mi ngei i cih pen a van nguksak ci mawk ahih ciang a, kuamah lot nawn lo ta ahih ciang a, dat pong tawh pen kuamah vantung gam kingah zo nawn lo hi. I tel mahmah ding a maw. Ka cih nopna, i kihoihsakna a sat tumtum hi zaw hi ve hi pen. A kihoihsak hi hang a ci tuan lo. Mate hoih i kisak khakna a om leh, gentehna bang, zu ne lo khat i om leh, a kei leh tua lo khat i om leh, zu ne lote, zu ne lo khat in zu ne khat i ne a muh loh nading cihna hi. Hi pen maw. A milim bia teng bek mawhna ci leh zong a sui zo mi tam ve. Ai hang, a huaiham leh zong milim bia ci ta ahih ciang a, kuamah kitang thei nawn lo ta hi. Tua ahih ciang a, kuamah kineu muh nading om lo a ci nuam kai ve. A kihoihsak pian khawng i om leh zong hihte sim zel a, aw, hih thukham teng in a ci hang, Topa Jesu in a sunglam hong et takteh hih pen pualam ahi ve maw i ci thei ding. Pualam ciang a bel a zui zo mi nak tam mahmah kha ding ahi maw. Ai hang sunglam hong kikal teh kuamah hong zui zo nawn lo. Ahi lam pen tuni-in ah i biakpa Pasian hong telsiamsak ngiat ta hen. Amen. Tua ciang i telna, i tel bialbualna, tel ci tel ni maw. Hi na, nei mut khawng suah leh na ngawng khawng kuan na kuaikuai lel la maw. Ahi thei mah hi lele. Kikham thei om lo maw, lusuk ding hi lel. Hi na, tua ciang a tel thei ang mate, dat pawng kikalh ma ciang, dat man kikalh ma ciang bel Farisai te ahi zongin ah, hiah, thongcing pa hi ta leh, a hau tangval pa hi ta leh, a hoihna uh suang ahi ve maw. Koten bang hi leh, ko koi cih di, koi koi cih, ci to daudau ahi ve. Anga, a taktak a, tuate in nuntak tawntungna a ngah loh ding a, dat man hong kikalhna hang tua hi ci tuni-in ah, a thu tua ciang lah, ka sawt deuh le kilawm maw. Sawt deuh na sau na, nai lang pai nai lo. Hi na, paito lai ni na laklawh, a laklawh dia lau pian hi na, hi zongin ah, hi paito lai ni na mate. Tua pen, dat pawng le dat man kikal a nuntak dan ahih kei leh, Mosi pen dat pawng ahi lam. Mate. Mosi pen dat pawng ahi lam, Topa Jesu pen dat man ahi lam pen i telkhia thei lo ding maw. Kei hoih kisa pian ing ei na cih leh, Mosi a zui kei ve cih ding maw. Pasian a zui leh kihoihsak thiam lo, Pasian siangtho lo mahmah i ciang a. Naih semsem leng, i nilh lam kilang semsem e. Tu gentehna khat ngen ni ci leh. Tuni hih lai bang pen hih a nung pek pan a kitel lo lo ci ni. Meh phei leng kitel deuhdeuh ahi maw. Meh phei deuhdeuh leng kitel deuhdeuh. No omna sang kei omna pan kitel zaw lai. Bang hang kinai zaw ka hih ciang a. Tua ciang Pasian tawh i kinai deuhdeuh leh i hoih loh lam kitel deuhdeuh e. Kitel deuhdeuh. Mawtaw lampi ah ten hi mu lo ding ven. Tua ciang amau hih sungah a manphat lam a thei lo hi lele. En mu tel sini ciang a manpha ei a kisin toto nuam ahi lam pen tuni-in ah, ngen nuam hang maw. Tuna phiat pahpah sai ding maw. Luahsung mawhna pen kisikna tawh zong ngah lo. Khitui hi ta leh, vuttui hi ta leh, bawngsi, tusite in sawp siang zo lo. Maw i thulu. Tua i ngen ding. Bang hang? Marka a lian 1 a neu 4-na, kisikna tawh hi thei lo. Bang hang hi thei lo hiam cih leh sisan lo tawh hi thei lo e maw. Dat pong kikalh lai-in bel tusi tawh zong ngah mah ei, bawngsi tawh zong ngah mah ei. Ang dat man hong kikalh takteh, tuate in mihingte mawhna pen sawp siang zo taktak nawn lo ahi lam. Sim ziahziah ni, ihmut a nuam tuam ding maw. Puaksak ziahziah leng te leh na vak tuam ding. Na zong ziahziah vawh i vekin ah i muh kim lian ci sim lian ni. Ngak tu tung pen kingak ding hi se ve maw. Muna, i veka sim leng kitei tuam ding cihna ta maw. Khat, nih, thum. Tua mah bangin ngam sungah Johan vak a, mawhna in tui kiphum un, tua hileh na mawhna uh Pasian in hong maisak ding hi, ci-in thu a hilh hi. Malakhi. Piancil mate wan a min ci. Bukim maw, Pasian kammal hi a pulak ziahziah ni aw. Khat, nih, thum. Note ngamtatna ading, tua pen note paipih biaknate hong kisang nawn lo ahih manin Topa biakna tau khitui tawh na sawpsak uh hi. A kap na om uh hi. Khatvei sim lai ni, a kituak bualbual dingin ah. Note ngamtatna a dang khat om lai hi. Tua pen note paipih biaknate amah in hong sang nawn lo hi. Malakhi a lian 2 a neu 13 ahi na. Amah vak sang kibang nawn lo ei cia maw, ai thei mah, a kiluai thei mah hi na. Jeremiah, Jeremiah. Tua pen i tei tuam khak le a vek a i sim khop nuam mah ni maw. Kiphotna dan khat na. A lian 2, a lian 2 a neu 22 na. Khat, nih, thum. Tui tawh kisilin satpiang tampi na zang zongin na mawhna nin ka mu lai veve hi. Topa Pasian in kong ci hi. Tua khit ciang Hebru. Hebru pen zia lam mah hi leuleu in ci maw. A lian 10 a neu 4 na. Mun ah, tua hi a, bawngtal si le pel sisan in mawhna sawp lo hi. Peter masa a lian 3 a neu 21. Na mu na. Tui pen note a hong honkhia tuiphumna lim hi a, pumpi panin nin sawpkhiatna lim hi loin, Jesu Khrist tawh thawhkikna hangin lungsim siangtho nadingin Pasian tungah kamciamna lim ahi hi. Tua Jesu tawh thokikna in note hong honkhia hi. A simkhia a tate Topa'n thupha pia ngiat ta hen. A sim mal lote zong pia hen. Tenglam pau le kilim dem mahmah ci ci na. Hi na mate. I lua sung mawhna a sian theih nading mate. Ai kei leh i mawhna hang i sian theih nadingin ah khitui ahi zong, vuttui ahi zongin ah, bawng sisan, tuu sisan, sappiangte tampi tak i kin uh hang kisiang zo lo cih mate. Kei ci hi lo ai maw, i sim ai maw. Siapa tel lo hi in te khong nong ci khau le ka cihna maw. Malka sungah a lian le kisikna tawh hi thei lo hi. Tuiphumna ci zong om to ai mate. Hi bel ken ka deihna kong lak in ai ka ngen nop i tua. Hi Peter masa a lian 3 a neu 21na tuiphumna pen mawhna sawpsiangna hi lo mate. Jesu tawh thokik, sikhawm thokik cih lahna bek hi. Tua pen i tel ding maw dena. No zong confuse Mangpa khong lawmte lawh pian in ah. I telsiam pat kei ka cihna maw. Nina tuiphumna tawh, Malka a lian 1na neu 4, tuiphumna tawh tuate mawhna kisawp ciang thei ci khat om ai na. Tua pen a hilh cian ci ding maw khat ah hiah. Tuiphumna lim pen taktak ah mawhna sawpna hi lo ai ve. Piangthak mi khat in Jesu tawh ka sikhawm hi, ka thokhawm kik hi cih lahna bek mate, mawhna sawpna hi lo hi cih tu tuni-in ah a masa i tel ding maw. Tua khit takteh Malakhi a lian 2 a neu 13na, khitui in mawhna nin sawp siang thei lo hi. Ai ve. Kap in khitui tawh bangzah tan hiang na mawhna pen a siang ding hi lo hi ve. I lua sung mawhna maw. Tua pen a sawp siang thei khat om. Ai na. Tua khit takteh Jeremiah a lian 2 a neu 24-na, vuttui le sapiangte in mawhna sawp siang thei lo. Bangzah takin kisilin na hiang na mawhna pen siang ngei lo ding. Ahi hang a sawp thei khat om. Maw. Nidangin a kelsi tusi, Hebru a lian 10 a neu 4-na, bawngsi kelsite tawh dong kisawp siang thei nawn lo. Bang hang? Dat pong hi nawn lo ta. Dat man uh kikal ta i ciang a. Maw, tua khit ciang, a dena i ngen sa i mite tuiphumna cih pen Jesu tawh thawhkik khopna. Aina kiphum suk, Jesu tawh ka si khawm hi, amah thawh ciang ka tho khawm ding hi cih. Tuiphumna pen pawlkhat in ko tuiphumte bek vangam tung ding a ci om i ciang a, i tel ding a, tuiphum cih pen a kiphum bek hi in, a thawhkik kei leh kiphum suak ding cihna hi maw. Kiphumna tawh vangam kitung lo cih nopna hi. Maw, tunin pawlpi khat a i lut ciang a form i fill up dan suak ai ve. A pawlpi mi hih theih nading a kipsakna. Nang le kei dong a piangthak mi vangam tung ding ei ci i kitel takteh Jesu tawh ka si khawm in ka tho khawm hi cihna bek e maw. Vangam tunna letmat hi lo. Mi pawlkhat khat in a van, a tuiphum letmat tawh a si ciang dong kivui khawm ci e. Koi a lah sawm hiam ci e ve, Sia Thang Lam Mung in. Koi ngei a lah sawm mai tam ci. Tunin ah tuiphum a sitte pen tua ci nuam pian dan hi. Tuiphum hiam le zong a man hiam ci khat mate hong ngen le zing kei bang, ka suah cil a RC maw. Kum 5 ka phak ciang battalion ka ngol ciang ZBCM kai ciang maw. Lawmte pau le va tawt a bang e. Kituiphum kawikawi kai ciang maw. RC le tuitak. Tuisawp hi zawi, tuitak maw. Tuitak pen battalion. A thei ngen a battalion. PC bang e. Nu lam om ngei lo ia. A zang ngei na mun a. PCM ci maw bang e khat ngei lo maw. Tua teng a pen tuitak ni ai ve. ZBCM ka suah ciang a khat veng kiphum leuleu. Sim lo ken Malaysia ka pian a ciang khat veng kiphum leuleu. Siang bilbel ning mate. Tua tawh vangam kitung ding hi leh ka cihna ai ve. Mi pawlkhat a tuiphumna a letmat suang ahi zia ka cih nopna maw. Tuiphumna tawh vangam kitung lo a hang a i kiphum kul ai ve. I tun theih nading a i leuleu maw. Tuiphum kai ciang kei vangam tung ning kiphum ning cih pen hi thei lo. Ei a pen khomun nek theih nading a kiphum kitam mahmah i ve, siang ngen mahmah le. A ngap taktak ah Johan in a ngen a piangthak a kikhel mite a kiphum ding bek hi in maw. Ei bel 40 ngen i cinna le baptize suk mang i ciang a i paidan khat zong ma lo om phial di a ci kai ve. Tua le khat a kidong ni khat za kai. Sia aw, tua le a piangthak lopi in tui kiphum le bang a ci diam ci a kidong hi. Amau bel a siapa a mawh tam a ci nuam hi, a dongten maw ci lamna. Kum cingtan na ciang ciah phum ziau ei ciang a ci nuam hi a. I nung a dongten maw. A siapa dawnna pen hi ka sak bilbel na. Ko siate pen kinial thei loin hong phum un na ci ciang kiphum hi ci vet se maw. I mawh le langtuang mawh ni ci. A dawnna la hi sa peuhmah hi. 48 cingtan teng ka ta hong phum sak un na kici pian ai ciang maw. I nu i pa in khomun nek ten ding pianthakna hi lo ei a pen. Tua ciang a i tui kiphum man khawng a vantung a tung ding a i kisak khak le tung het lo ding. Ai hang a tui kiphum lo sa a vantung a tung zong om ai ve. A kiphum man lote maw. Ai hang i kiphum man hun ai le kiphum ni. Topa Jesu tawh, Topa Jesu a sia sing a, a vei le taka omte tui kiphum man het lo ding ve maw. Ai hang paradise ah nang tawh ka om khawm ding ci ei cia. Tui kiphumna hang a vangam kitung hi masa lo ci bei tel ding ai. Ai hang a, a hun i ngah le kiphum ding e. A hun ngah lo, tui piangthak i si le zong tui phum lo kai te ka tung tam ci lung hiang kei tung nu te ci khat maw. Tua ngen nuam hi zong ni. I telsiamna. Tua hi takteh i sih ciang zong tuiphum letmat khawng buak sese kul lo maw. Nusia lel ding. Bang ngei a kizang thei nawn tuan lo ahih ciang maw. Hong kisit nawn lo ding ahih ciang a. Hi in ah i luahsuk mawhna bangmah in hong khaktan thei lo mate. Bangmah in hong sawpsiang thei nawn lo. Tui in zong sawpsiang thei kei, khitui in zong sawp zo kei, vuttui tawh zong kisiang bek kei. Bawngsi, tusi tawh zong i mawhna siang zo kei. A siangsak zo khat om a, tua in nuntakna mate. Nam thum lakah a tawmna, Tapa sungah nuntak tawntungna a koih. Halleluiah. Nuntak tawntungna Tapa in hong pia in tua ahih manin sisan ahi ve. Halleluiah. Tuuno keel sisan om kei, a bang sisan om kei, tuate khempeuh kizang thei nawn loin i mawhna khempeuh pana i suahtak theih nading, ahih kei i luahsuk mawhna pana khantomna, nasatna tawh buaina, lungkham lungzinnate a kipanin ah a um mi ta dinga suahtak nadinga Tapa sisan Calvary mual tung hong kitheh takteh mawh nei nawn lo hi loin mawh nei lo banga hong kisang hi ta hi ve. Halleluiah. I mawhna i tung pana kilakhia dana khat veivei ciang kingaihsun hi ve maw. Hi lo ahi, i telkhia lel lo ding. I mawhna pen ei tung pan kilakhia hi loin mawh hong cipa lungtang lamah na a sem Pasian tuuno hi. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Sisan thu i ngen to mai na, tawmkhat mate, zunsuakte zun thapak phot ni mate. Hi to leng kuamah pusuak sawn lo, hi ta ngai ta dih maw.